Apa-apa dan wek-wekku serta kakak-kakak dan adik-adikku semua. Ahekek buku nang berisik gambar nian dah udah kita neleknya. Kadek kita siap, ayolah diri mulai. Ingat, kadek kita nangar jukut nang babunyi, lalu buku nian dibuka ke halaman nang berikutnya. Baik nangar sambil nelek gambar. Gambar rasa. Zaman dulu dee nana ada manusia, bintang, bulat, matahari, kayu, ikat, lauk. Keadaan dunia patak dan nana teratur. Waktu engkau nang ada hanyalah Allah. Jukut Allah dari kakal sampai kakal. Allah berfirman bahwa segala akhir nang ada kat dunia nian diciptaannya. Seperti matahari, bulat, panamuk, air, dan sebagainya. Gambar 2. Buku nian disebut Alkitab. Melalui Alkitab Allah berkata ke kita. Alkitab nojokan tentang Allah dan kuasanya. Allah ngasihi manusia. Alkitab nojokan ampamai caranya supaya manusia kuas selamat. Gambar talu. Allah menciptakan segala macam kayu dan lauk-lauk. Allah mau supaya semuanya hidup rukun. Semua yang diciptatnya baik sekali. Allah uga memuat manusia. Allah marek manusia kuasa atas segala yang diciptatnya. Gambar 4. Mula-mula Allah memuat nang laki, lalu nyanalah Adam damanya. Dan baru nang bini, Adam mareknya dama Epa. Adam menepa hidup sanang, bahagia kak kabon nang disebut Taman Eden. Kata Allah, ame kita makan buah kayu nang sakayu engkau. Buah-buah puhut nang lain mulih kita makan. Maka kadek kita makan nahe nang Allah ngelarang, kita akan dihukum. Tapi Adam menepa di balis nepu. Lalu ia makan buah nang dingelarang Allah. Sehingga na Adam menepa badosa. Gambar nang sabalahnya. Bisa diri nelek na Adam menepa di ngoser dari kabon Eden. Jukut ia berbuat dosa. Allah ngukum ia. Tapi Allah masih tetap ngasihi Adam menepa. Allah berjanji mau ngirim seko juru selamat nang bisa ngapus dosanya, badua dan dosa semua manusia. Gambar 5. Adam menepa baranak. Nya dua berbuat dosa. Jadi anaknya uga badosa yaitu nak Kain menabel. Nang nyingi pemangkong nian damanya Kain. Kain nian banci ke Abel adiknya sai pusat. Lalu Kain mangkong Abel sampai mati. Darah Abel ngampak sampai ke Allah. Allah nyaruk Kain. Kain, Kain, kamai adiknya? Kain madah aku buke panunggui adikku. Kain babuat dosa. Adam menepa uga peranah babuat dosa. Jadi semua keturunan Adam menepa babuat dosa. Kita badosa dan aku uga badosa. Dosa engkau sepertinya pangalok. Ngeremah-ngeremah untuk penyambahan barala. Ngalit, pekelahi, panci, inak jujur, munuh, dan sebagainya. Gambar 6. Manusia keturunan Adam makin lama makin jahat. Urakng badosa mesti Allah hukum. Tapi ada seko urak nang percaya ke Allah. Dama urakng kuah Nuh. Allah nyuruh Nuh memuat perahu bandong. Dah jaji, Nuh sekeluarga tamak ke dalamnya. Nuh juga maba urakng lain supaya diselamatan. Tapi urakng bayi. Jukut urak nanak percaya bahwa Allah mau ngukum ia. Gambar 7. Sehabis Nuhman keluarganya tamak ke dalam perahu, pintunya pun Allah nutup. Hujan daras turun sampai bahak bertambah-tambah menjadi laburai. Semua panamuk nana agi keteleat di ai. Nele ampakwa
Banyak urak mau naik perahu Nuh, tapi nanak bisa cukut pintunya dah Allah ngunci. Semua urak nang kak luar perahu abis mati. Hanya Nuh sakeluarga ihan nang masih selamat. Jukut ia taat kak Tuhan. Gambar 8. Salah sekok jujuhat Nuh ialah Ibrahim. Ibrahim percaya ke Allah. Allah berjanji bahwa Ibrahim man bininya Sarah mau namu anak. Tapi setelah Ibrahim man Sarah miah Tuha, baru ia namu sekok anak nang laki. Anaknya engkuanya nalah Ishak. Allah berjanji melalui keturunan Ishak akan natak sekok juru selamat nang bisa ngapus dosa manusia, dosa kita, dan dosaku juga. Gambar 9. Musa nian adalah jujuhat Ibrahim dan Ishak. Musa percaya ke Allah. Allah nyuruh Musa naik ke atas panamuk. Kadikwa Allah mareat peraturannya ke Musa. Ke gambar nian bisa diri nele Musa turut dari atas panamuk ngincak peraturan Allah. Allah nyuruh Musa matakatnya ke urak banyak. Allah mau supaya urak naati peraturannya engkau. Gambar 10. Di antara peraturan nang disampaikan Musa bisa diri nelek kak gambar nian. Pertama, ame nyambah pantak atau jukut lain nang dimamuat manusia. Kedua, paling nanak seminggu sekali sambayang kak gereja nyambah Allah. Ketiga, kemuda harus rahomat, ame alok dan malawan urak Tuha. Keempat, ame munuh urak. Kelima, ame bajinah, ame ingin kak bini anak darah urak. Keenam, ame ngalit, ame ingin kak barang urak lain, dan seterusnya. Gambar 11. Waktu Ibrahim dan Musa, karek sekok babuat dosa, ya mesti nyambale sekok domba tanda kenyasalatnya babuat dosa. Nian adalah tanda bahwa Yesus akan datang dan akan dibunuh ke kayu salib untuk ngapus dosa manusia. Jadi ampeat ndiri nana agi palalu nyambale domba. Jukut Allah nyuruh Yesus ngapus dosa diri. Yesus mati ke salib untuk ngapus dosa kita mandarahnya. 3 hari sehabis nyuburnya, lalu Yesus pun hidup agi. Kadek kita sadar, merasa bahwa kita berdosa, percayalah ke Tuhan Yesus. Akui dosa-dosa kita. Tuhan Yesus pasti ngampuni semua dosa kita. Gambar 12. Ampetlah caranya Tuhan Yesus turut ke dunia. Ia menuhi janji Allah ke Adam manepa untuk ngapus dosa manusia. Dah lama sih di saudah engkoa, sekok malaikat atak ke Maryam nang masih sulung. Kata malaikat engkoa, bahwa Allah Roh Kudus akan marek Maryam sekok anak nang laki. Anak engkoa juru selamat nang dijanjiat Allah. Dan ia harus dibarek dama Yesus. Yesuslah nang bisa ngapus dosa manusia. Malaikat engkau ga atak engkak Yusuf. Bahwa tunangannya Maryam mau babuntik, tapi buntiknya engkau dari Roh Kudus. Yusuf dan Maryam, nanak paranah basa tubuh sampai Yesus diparanakat Maryam. Ampa kualah caranya Tuhan Yesus turut ke dunia untuk memenuhi janji Allah ke Adam manepa, supaya dosa manusia ditabus. Gambar talu balas. Kira-kira 9 bulan sehabis engkoa, tapat hari malam Maryam pun maranakat seko anak nang laki. Teleklah kak gambar nang sabalah. Malam engkoa uga malaikat Allah atak engkak sayungan panjaga domba. Kata malaikat engkoa, pada malam nian juru selamat nang dijanjiat nalah udah keluar. Damanya Yesus. Yesuslah nang bisa ngapus segala dosa kita. Lalu penjaga domba kak kuah batangan nyambah Yesus.
Gambar 14. Dalam gambar nian bisa diri nele Yesus agak dah aya umurnya 12 tahun. Ya udah bisa narangan mengenai Allah ke ahli-ahli agama. Yesus nauan ke ahe mangana, jukut ia nianihan Allah. Dalam gambar nang sabalah, diri bisa nele Yesus dah aya. Ia tengah ngajar urak manyak. Umurnya kira-kira 30 tahun waktu engkau. Ada urak nang mau percaya, dan ada juga urak nang baik percaya ke Tuhan Yesus. Lalu Allah berkata bahwa Yesus nianlah Allah, dan Allah mau supaya kita taat ke Tuhan Yesus. Gambar 15. Yesus miah bakuasa, lebih bakuasa dari segala setani balis atau dukun. Teleklah gambar nian, Yesus bisa maikat nurak buta. Gambar nian lagi, Yesus bisa ngidupat nurak mati. Gambar yang berikutnya lagi, nian Yesus bisa bajalan ke atas air. Jukut Yesus nian maha kuasa. Gambaran 16. Yesus selalu berbuat baik. Yesus nanak badosa. Yesus narangan tantang Allah dan ngajar supaya urak taat ke Allah. Tuhan Yesus menjelaskan bahwa manusia engkau badosa, urak baberat, lalu nangkap Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dimangkung, dingalujahi, dingolok, tapi Tuhan Yesus nanak melawan. Jahe, Yesus miarat dirinya dinyiksa untuk nanggung hukuman dosa manusia. Gambar 17. Tuhan Yesus bukan hanya dinyiksa. Tuhan Yesus dimakuatkan ke kayu bapalang nang disabut salib. Tapi Allah apa ke saruga matak kematian Tuhan Yesus engkau adalah karoban sabab dosa diri. Tuhan Yesus menanggung hukuman dosa kita mandosaku sampai ia mati di salib. Kadek kita atang ke Tuhan Yesus ngakuk semua dosa kita, maka Tuhan Yesus ngampuni semua dosa diri. Mau kayak kita percaya ke Tuhan Yesus dan nerima ia? Gambar 18. Saudahnya Tuhan Yesus mati ke salib, ayuk-ayuk Tuhan Yesus nyubur bangkenya ke dalam batu nang dingalubakngi. Lalu mulut batu engkau dinapok man batu nang ayak sekali. Sehabis 3 hari, Maria Magdalena manayuk-ngayuknya ampus nelek subur Tuhan Yesus sambil mareknya rampah-rampah nang babau mangat. Tapi Tuhan Yesus dah nana, hanya malaikat nang ada. Kata malaikat engkau, Yesus sudah bangkit dan hidup lagi. Tuhan Yesus nana akan mati lagi. Sampai ampeat Tuhan Yesus tetap hidup. Kadek kita berdoa ke ia, Tuhan Yesus pasti nangar. Gambar 19. Sudah Tuhan Yesus bangkit dan hidup lagi, banyak urak nele ia dan berkata mania. Thomas anak buah Tuhan Yesus berkata, "Tagak nape aku nele luka bakas paku ke kokot Tuhan Yesus, aku nana percaya bahwa ia udah bangkit dan hidup lagi." Kemudian Tuhan Yesus atakan ke Thomas dan neleaten bakas lukanya. Nele ampakwa barulah Thomas percaya bahwa Yesus udah hidup lagi. Tapi Tuhan Yesus mau supaya diri percaya, biarpun diri nape neleknya. Kata Tuhan Yesus, bahagialah urak nang percaya biarpun ia nanak neleknya. Gambar 20. 40 hari sehabis Tuhan Yesus bangkit, ia maba anak buahnya kak Munggu. Katanya, ampeat naku mau pulang kak saruga. Kade aku udah ampus, kita mesti bacarita kak semua orang bahwa aku pernah disalipan untuk nanggung hukuman dosa kita. Dan setiap orang nang percaya bahwa aku pernah nanggung hukuman dosanya, maka dosanya diampuni. Dan naya badiap manaku kak saruga. Lalu orang-orang kak kuah nelek Tuhan Yesus naik terangkat kak saruga. Tapi sengkoa, 2 orang malaikat berkata ke anak buah Tuhan Yesus, "Naya dajak arinya Yesus mau atak ngagi,
untuk ngangkat semua orang nang percaya ka ia pulang ka saruga. Percayalah dan terimalah Tuhan Yesus arinya nuga, supaya naik kita ampus badiam ka saruga. Gambar 21. Salib ngingati diri ke kematian man ke kasih Tuhan Yesus. Tuhan Yesus nanak badosa rela mati ke salib, supaya ia bisa nanggung hukuman dosa diri. Sabis mati, Tuhan Yesus hidup lagi. Amper nia selalu bersedia nuluk ngurak nang nunaan nia. Kadek dosa kita diakui dan percaya ke Tuhan Yesus, maka dosa kita dihapus dan naik kita pasti badia pemanalah ke saruga. Gambar 22. Kata Tuhan Yesus ke dalam dunia nian ada dua etek maraga. Maraga aya, man maraga enek. Tiap urak mula keluarnya udah ada ke maraga nang aya. Maraga nian notok hukuman napi naraka nang nak bisa dipadaman. Tapi, kadek orang percaya ke Tuhan Yesus dan taat ke perintahnya, yang ngulah dari maraga aya ke maraga enek. Maraga enek notok ke tempat hidup man Allah ke saruga. Mau kek kita percaya ke Tuhan Yesus? Kadek kita mau, batakanlah ke Tuhan Yesus. Ampea. Tuhan Yesus, aku ngakui bahwa aku badosa. Aku percaya bahwa Tuhan Yesus mati ke salib untuk nanggung semua hukuman dosaku. Tuhan, ampuni aku dan berasehat natiku, supaya aku bisa berdiam bersama-sama manalah ke saruga. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Kadek kita benar-benar berkata ampakwa ke Tuhan Yesus, kita menjadi anak Allah, dan Allah menjadi apa kita. Gambar 23. Kadek kita percaya bahwa Tuhan Yesus engkau mati untuk nanggung hukuman dosa kita, maka dosa kita diampuni dan hati kita diberi sehat dari semua dosa. Kadek hati kita udah diberi sehat, maka kita bisa nyaru Allah engkau apa, dan kita nian disaru anak-anak Allah. Allah ngasihi semua orang nang berasal dari segala macam suku dan bangsa. Dalam gambar nian bisa diri nelek Tuhan Yesus sedang nyambut semua orang nang percaya ke ia. Allah ingin supaya kita dan aku gak percaya nerima Tuhan Yesus dan menjadi anak-anak Allah. Gambar 24. Dalam gambar nian bisa diri nelek Tuhan Yesus tengah berkata-kata mensekok guru agama nang bernama Nikodemus. Tuhan Yesus narangan kade untuk ke saruga jiwa kita mesti dibarahui. Hanya Roh Kudus nang bisa maharui jiwa kita. Kita babaro nak bisa maharuinya, jukut kita udah babuat dosa. Kade kita ngaku badosa dan percaya, barulah bisa. Jukut Yesuslah nang bisa ngapus dosa kita. Maka Roh Kudus mau maharui jiwa kita. Nikodemus kemudian ngaku dirinya badosa dan percaya bahwa Yesuslah juru selamat nang bisa ngapus dosanya. Waktu engkau jiwa Nikodemus dibaharui oleh Roh Kudus. Ampamai memang kita uga. Gambar 25. Saudahnya Tuhan Yesus mati ke salib dan hidup agi, lalu ia pulang ke saruga. Setelah engkau ayuk-ngayuk Tuhan Yesus berkumpul dan berdoa bersama-sama. Tiba-tiba Roh Kudus turut ke atas ayuk-ngayuk Tuhan Yesus. Ia mare urak ke keatan kuasa untuk ngerajaan ahenang Tuhan Yesus nyuruhat. Roh Kudus adalah panuluk dan panghibur urak Kristen. Roh Kudus nuluk kita supaya ngarati firman Tuhan dan untuk ngerajat ahenang nyanangan Allah. Mau kita narima Roh Kudus? Kadek mau? Saudahnya kita percaya bahwa Tuhan Yesuslah juru selamat kita. Percayalah uga bahwa Tuhan Yesus ngirim Roh Kudus untuk niapmi diri kita.
Gambar 26. Urak nang nape percaya ka Tuhan Yesus saparati urak nang bajalat ka abut nang patak. Pancah teti lonsor dan rabah. Maksudnya, pancah urak malanggar dan babuat dosa. Sabab nana ada nang nuluk kita dan kita nana nauan nang musti kita pamuat atau kerajaan. Tapi, saudah kita percaya ka Tuhan Yesus, kita nian saparati urak nang bajalat ka abut nang nawang atau nang tangkah. Jukut Roh Kudus, yaitu Roh Tuhan selalu basa dia nulung kita dan nogohi maraga kita ba firman Tuhan. Gambar 27. Urang Kristen mesti hidup nurut Alkitab, yaitu firman Allah. Alkitab madah bahwa urang Kristen nanak mulih bajina, nanak mulih bakalahi, ngalit atau mamuat remah-remah nang dipesambahat. Gambar 28. Keluarga Kristen mesti hidup nurut firman Allah. Laki urak nang Kristen harus ngasihi bininya. Bini urak nang Kristen harus nghormati lakinya. Dua laki bini harus tuluk manuluk. Urak nang kakiat harus ngidupi anak-anaknya dan ngajarnya mengenai firman Tuhan. Gambar 29. Allah nyuruh urak Kristen supaya ngasihi urak nang munsuhi ia. Gambar petak nang para tamanian, kateliat dua urak nang tadinya bamunsuh, tapi ampiat nudah babaikat sekali. Gambar petak nang kedua bisa diri nele seko urak tangah nuluk ngurak nang berasal dari suku lain nang bamunsuhi. Urak Kristen harus babuat baik ka semua urak, uga ka urak nang babuat jahat ka ia. Allah nuluk ngurak Kristen untuk babuat baik ka semua manusia. Gambar 30. Dalam gambar nian bisa diri nelek dua urak nang tangah, nunu pantak atau pantulak, jimat, dan jukut-jukut nang dianggapnya bakaramat. Urak Kristen hanya mulih nyambah dan minta tuluk ke Allah dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa dari semua dukun, pantak, jimat, dan roh-roh urak mati. Gambar 31. Dalam gambar nian diri nelek seko urak nang dimasuki setan menjadi gila. Semua tali dan rantai habis tabuka nyamutusat. Jukut setan nang masuki ia kuat sidi. Tuhan Yesus ngoser setan kuat dari urak gila nian. Urak nian menjadi baik. Setan terpaksa keluar dari urak nian. Jukut Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa daripada segala setan. Ame sekali nyambah setan. Kadek kita diganggu setan, minta tuluklah ke Tuhan Allah dalam nama Tuhan Yesus. Gambar 32. Tuhan Yesus mau supaya orang Kristen hidup nurut firman-Nya. Tapi ke dalam gambar nian diri nelek seko urak nang dipake setan, tengah nawarat banyak duit. Yang ngajak urak bajudi, nyocok arak, pakaian dan barang-barang lain nang miah baraga nang dianggapnya lebih penting daripada Tuhan. Supaya urak-urak nanak taat agi ka firman Tuhan. Tapi urak Kristen nian nanak mau barang-barang koa. Ia baik bajudi dan baik nyocok arak. Yukut urak Kristen nian taat ka Tuhan Yesus. Ampamai memang kita Gambar 30 talu. Gambar nian diri nelek sekok kamuda nang laki nang udah babuat banyak dosa. Yang ngabisaten duit nang ditamunya dari apaknya dengan babuat jina, bajudi dan batanak sapuas-puas dirinya. Waktu duitnya dah habis, ayuk-ngayuknya pun dari ninggalatnya. Ia nyasal, ia pulak ngagi ke apaknya, ia minta ampon, jukut apaknya ngasihi ia. Dosanya diampuni dan ia diterima agi. Kade urak Kristen babuat dosa agi, ia harus nyasal, batobat dan akui dosa diri, kak Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ngasihi diri,
Tuhan Yesus pasti ngampuni dosa diri. Gambar 34. Semua orang bisa jantung sakit. Kadek kita sakit, berdoalah ke Tuhan Yesus. Minta supaya Tuhan Yesus nulung kita sampai kita baik. Ame sidi minta tulung ke dukun. Tuhan Yesus nanak sanang kadek kita minta tulung ke nang lain. Jukut Tuhan Yesus lebih berkuasa dari ahe mangana nang dianggap berkuasa oleh manusia. Gambar 35. Adek seko urak mati nang udah percaya ke Tuhan Yesus, mayatnya disubur. Tapi jiwanya naik ke saruga. Jukut dosanya udah dihapus oleh Tuhan Yesus. Kadek seko urak mati nang napik percaya ke Tuhan Yesus, mayatnya disubur uga. Tapi jiwanya dihukum ke dalam api neraka. Jukut dosanya nanak dihapus. Ampamai kadek kita mati ampeat, ahe kek jiwa kita udah dibara sehat dari segala dosa. Gambar 36. Setiap bagian tubuh diri ada tugasnya masing-masing. Misalnya mata untuk nelek, mulut untuk bakata man makat, tarenyek untuk nangar, kokot untuk nyingi barang, paha untuk bajalat, dan yang lain-lainnya semuanya ada masing-masing tugasnya. Kadek salah setek bagian nang sakit, semuanya tubuh diri merasa sakit. Kata Allah bahwa setiap orang Kristen sama seperti bagian dari setek tubuh. Masing-masing ada pekerjaannya. Misalnya bakotbah, baiknya muji nama Tuhan, basaksi, basuman, dan lain-lain. Semua harus ngerajat ahenang menjadi bagiannya untuk Tuhan Yesus. Semua orang Kristen harus kasih mengasihi, tuluk manuluk. Gambar 37. Allah nyuruh supaya anak-anaknya seminggu sekali semua orang Kristen berkumpul untuk sembahyang dan banyak bersama-sama muji nama Tuhan dan ngarat firman-Nya. Uga seminggu sekali berdoa bersama-sama pada malam nang dah udah dinantuat. Salah seko urak nang dah sungguh percaya mau narangan mengenai Tuhan Yesus. Allah uga nyuruh supaya diri memperingati kematian Tuhan Yesus barage-rage basakutu dalam pajamuan suci. Gambar 38. Tuhan Yesus udah pulang ke saruga, tapi kamule-mule pun ia mau atak ngagi. Waktu ia atak semua orang nang percaya mau diangkat ke saruga. Tapi urak nang nana percaya ke Tuhan Yesus akan ditinggalan dan dihukum ke dalam api neraka. Dah siap ke kita kadek Tuhan Yesus atak ngempeat? Ayo siaplah, Tuhan Yesus akan atak. Gambar 39. Cabang nang nana babuah akan ditatak dan ditunu. Perhatian gambar nian. Dari puhutnya nian diri ingin supaya ia babuah. Dari urak Kristen Tuhan Yesus uga ngarapan ia babuah. Nabi maksud buah engkau ialah kasih, sukacita, kebaikan, kesediaan nontok nolong, kejujuran, dan kesucian hidup. Seko urak nang udah percaya ke Tuhan Yesus harus lebih baik daripada senapeknya. Gambar 40. Tuhan Yesus nyuruhan supaya urak Kristen narangan tantang Tuhan Yesus ke semua urak. Barang saja nang mau atak ke Tuhan Yesus dan ngakok dosanya, maka dosanya dihapus oleh darah Kristus dan jiwanya dibarahui. Kadalap menggambarnian diri nelek seko urak Kristen tengah melaksanakan kewajibannya nang Tuhan Yesus nyuruh. Ampamai kita mau kek kita narangan tantang Tuhan Yesus ke urak lain. Ya tinggalkan surga mulia, ya taukan nasibnya di bukit Golgota yang sunyi,
Dia serahkan hidupnya bagiku. Kalau bukan kasih, kering lautan, langit tak berbintang, burung tak berkicau. Kalau bukan kasih, surga tiada, tiada yang ku rasa. Kalau bukan kasih, walau menderita dia ingat pencuri yang di sisinya. Dia berkata dengan penuh kasih dan membawa dia ke Firdaus. Kalau bukan kasih, kering lautan, langit tak berbintang, burung tak berkicau. Kalau bukan kasih, surga tiada, tiada yang ku rasa. Kalau bukan kasih.